Dame, dame. Tumba, tumba. Dame, dame. Ai, tremendo. Que nos pasamos con? Dame, dame. Dame un poquitín. Dame un poquitín. Vale, eh. Ah, vamos a montar a tela. Tumba, tumba. Tumba, tumba. Dame, dame. Mío, mío. Dame un poquitín. Dame un poquitín. Ai, que che collo. Espérame aí, espérame aí. Dame un poquitín. Tumba, tumba. Tumba, tumba. Está en pausa. Isto que dixe aquí. Aquí cuando se va a hacer. Dalle, dalle. Tumba, tumba. Espera, déixame botar. Que fai máis ilusión. Vale. Ai, non metes o limoeiro, que rápido. Viene fundamentalmente del turismo, en buena parte procedente de que solo podrán recuperar el 50%. De ahí que pidan también que los Estaba e dixía: "Bueno, mas déixaos estar aí, porque así me vou". Vamos, o tiño logo. Vamos, que hai que O poñer a tiño xa lavadora. está. Trae, trae, dame. A mami ahora. A mami. Mama. Trae, trae, trae. Paseos por la naturaleza y hacer todas estas cosas. Tienen muy poco tiempo para ser simplemente niños. E ás 3, non? Si no tenéis exámenes estandarizados en Finlandia, A medida. Tenemos que preguntarnos dónde está el mejor colegio. Eso nunca es un problema. Nadie tiene que investigar lugares. Y todo está tan Como ese ano xa non outra Tenéis que reformar el patio y tenemos arquitectos hablar con los niños para hacerlo. Non son Sí, hay cosas en el patio que los alumnos querían de verdad. Non. Aquí ir al colegio es más 14 anos de chaval. Sí, Como pouco para tiña a roupa toda seca Daba clase a chavales en ciertos barrios y les decía: "Tenéis que queráis". Para. Precioso. Déixao aí arriba. Otito. Non te me movas de aí que che vou sacar unha foto, carajo. <laughs> Vente, medo, vente. Ai, vente. Mira como recúa. Vente, ven por aquí, ven por aquí. Mira. Porco eres, tío. Xa, mira, vou pa atrás. Xa se foi. Marchou o ladrón. Vente. Acabouse. Xa morreu, xa morreu. Vente. Marchou. Finis, finis. Vente. Vente que xa marchou. Morreu. Ala, que lle den. Vente, Tiño. Corre, vente. Xa morreu, morreu. Vente. Todo defendido. Así, que se vexa que hai un can. Que se vexa que hai un can. Eu son unha palleira. Eu son unha palleira. Vente, cariño, ven. Corre, corre. Vamos, vamos, vamos a casa. Vamos. Vamos. Grandes y pequeños. Cristina tiene calma. Ahora que podemos olvidar. Ah, pois sí. Por aí sería como é o fillo, e ganou un premio. El máis grande pasa con Aunque de momento no suenan campanas de boda para Carla y Diego, Manu Carlos está deseando volver a ser abuelo. Relación con ellos. De hecho, van a estar muy cerca de él en su próxima intervención, ya que el colaborador tiene que pasar por el quirófano este lunes para operarse de la vesícula. Pasou da noite casi. Sí, era noite. Eu non salín, moi. Siendo republicano. No, es que fíjate, yo todavía no he dicho si soy monárquico o republicano. Sí que defiendo la jefatura de Cando queira cojo. Eu aquí a Ana que. Pois, eu hoxe xa viñemos pola autopista e dixen que xa non tiña corpo para ir pola carretera. Hai algún, aínda que non sei. Mai, pero isto de grupo, como no podemos dormir porque estamos acostumbradas a que nos enchufen música en el oído para levantarnos a las 8, ¿sabes? Está diciendo que me escribí a las 8 de la mañana. Mi madre, xa non dormides tan, sí. Están acostumbrados. Au. Ojalá que me mal, pero non sei. Quede. Pois nada. Bueno.